na imbaga bigat apo. Welcome to our little table. I'm here to listen, to share stories, and maybe help us dream a bit bigger together. Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Nasaya at tay manugot ka nga umayag na dito'y balay, Abner. Kaya't ko kami ti makapagtuloy nga agadalan ti. Amok kami na marigatan na namang isaka di ti panagbiag mi dananang kentatang. Gaputan nagadu kami nga kakabsat. Kat sigurado pagsaradungan da kong nagadalin to no maya pa nagsisarak. Naibaga nga rod kanyak ni nanang mo dayta. Iso nga imbagak nga alaan kalaangan iti puder ko. Tapno adakad kaduak dito'y balay. Kan ada katulungak iti bagasan apwestok iti palengke. Katdak kala pagyamanak day tasing-asing yo, auntie. Manipot ita, siya kung ti kadwayo dito'y balayo. Kan tumulong ak mo ti pwesto yun awan klasik. Kan tumulong kamutan kadag iti trabaho dito'y balay. Amomot nga awan katulong ta. Wan, auntie, tumulong ka talaga. Kaspang subad ko iti panang pa eskwela yo kanyak. Napahanan iti pwesto na ni Antising. Rugyak mo't tagtrabaho diti balay na. Inton umay alawas pa mo tirug iti klase. Iso ang maaramid kunton dagiti rumbang ang maidalimanat ko diti balay na, auntie. Ay, kaasimot ni auntie. Agmay-may sa diti balay na. Apay nga tadi na kaya't timapanidyayan dagiti anak na iti abroad. Kaya't nakitintag may-may sa dito eh. Sa bagay, addaak mo ta nakadkadwa na ita. Iso arumbang lang ay karigata katong palin ti amin nga ipaaramid kan ibaga kanyak na auntie. Tapno maay-ayo mo't iti panagnaed kun dito'y balay na. Kaslaita ka lang ang makita dito ya. Wen, ita lang nga umayak makipagnaed kin na antik nga ising. Ah, siya gayam ni Larma. Akaruba tayo. Syakmat na Abner. Kasinsin ni nanang ko na anti ising. Kasta ka di? Nasayaat mo tay may ka. Tapno ada kadwa ni anti ising dito balay na. Kanayon nga nga awan tao dito eh. Takanayon mo't ni anti ising iti pwesto na iti palengke. Wen nga rod. Nasayat mo tanam ammo ka, Lerma. Ita, addan gayim ko dito'y lugar da anti ising. Ag-eskwela ka mo't dito'y? Wen, inyenrol nak ni anti ising iti pagadalan nga asidag dito'y ayan nyo. No kasta, agpada tangarod iti pagadalan. Nasayaat mo't, tapno ada kadwak asumrot tonggal ada klase. O sige, kanayon tong agkuyog ta amapan iti pagadalan, Lerma. Kumusta tinagmalam akaadam diti balay, Abner? Nasayat mo't, auntie. Nakadalusa kong dito'y balay, kundi ta paraangan. Nasaya at matbarok. Ay, pasensya kan. Talaga nga adu ti wara, tadyak masangot agdalos. Makumi-kumak ngamin iti pwesto kiti tiyendaan. Nang runa no aldaw ti tiyenda, adu ti aggatang. Di ka agdanag, auntie. Siya kung ti makamu dito'y balay. Naidalimanag kung to aminen, sakbe amang rugi ti klase. Ay, ipudno gayam ti ko na ni nanang mo ang nagagat ka talaga. Iso adyak agbabawi iti panagnaed mo ditoy. Namnamahan nyo nga aramidag ti amin na bilin nyo, auntie.
Nasingpet ni Auntie Ising manang Emmy. Katjak agbabawi iti panagnaed kon iti balay na. Nang runa pa'y taison timang paadal kanyak. Idi damo adak lang iti balay manang. Ngam idi awan una yan ti matrabaho iti balay. Pasaray ibaunak ni Auntie nga agbantay iti pwesto na. Nukas jay nga danasken nga aramidan na. Maragrag sa kanakmet nukas jay manang. Tapno saan laeng nga iti uneg ti balay ti ayan ko. Ngam adda dagiti gundaway asum ken lata ti iliw ko kadananang. Kastametten kadagiti kakabsat ko. Timang patpatib karlaangan kanyak, ket ti tarigagay ko ang makaturpos iti panagadal ko. Tapno maiyaon ko ti pamilyak, iti kinarigat ti biyag. Kumusta kan dito'y balay ni Antim nga Ising, anak ko? Nasayaat mo, tatang? Nasingpot na Auntie Ising? Kahit ipanagadal mo ngay anak, saan ka di ama ikaw ay ti pagadalan niyo? Saan mo, tatang? Nasayaat mo't amin nakaadalak? Oray na amuda transferiak lang iti dayja pagadalan? Alak, tagsingsingpot ka dito'y anak. Mailiw una yun kan kadananang mo. Kastamat tandag iti kakabsat mo. Oray siyak mo, tatang. Ngam ikarkarigata nga iliw-liwag ti iliw ko kada kayo. Tapno maituloy ko ti panagadal ko babaen ka ni Auntie Ising. Iti kasta, makatulong aktumatan kada kayo. Pasensya kan anak ko. No imanugot kami kan ni nanang mo nga umay kan makipagyan dito balay ni Antim nga Ising. Amo mo tirigat ti panagbiag tayo. Kan may sa, kaya't may makapagtuloy ka iti panagadal mo, Abner. Maawatak, tatang. Awan tirumbang ngay kiddawan nyo iti pasensya. Di kay agdanag, ikarigata katunoyin ti amin nga arapaap ko. Iti kasta, maiyaon kayo a pamilyak iti kinarigat. Abner, agar mo sarkan, kalpasan na, mapan kay ti ayan may sa asuki tayo. Ibagam ama i-deliver inton madamdama dagiti order da bagas. Adda ngamin klasik, Auntie. Ang mga numaladawak numapanak pa ijay. Isungarod nga agawa am timangan tapno makapan ka pa ijay sakbay asumrek ka ijay pagadalan. Auntie? Masapol ama ibagam, ta mga nukunada asan tayon nga i-deliver. Na-delay nga min jay truck ang nag-deliver iti bagas. Sige nga rod, Auntie. Mapan ko ibaga. Darasam, tapno saan ka amaladaw iti pagadalan. Uwan, Auntie. Oy, Abner, apa na lang daw ka asimro kita'y bigat? Napanamaya? Lerma? Kunaknog kuyog ta asumro. Ngam kunamot ni Auntie Ising ngay muna kamot kanon. Apa ya sanak nga inuray? Adda ngamin nang ibaunan kanyak na Auntie Ising. Iso na sapak arimwar. Kaskas di analadawak matlatta. Anyamot ta ni Auntie Ising? Amuna mo't nga da klase mita. Apa nga imbaw na kapaylaong. Diyak manam mo. Kaslasim mabali to ugali na Auntie Ising. No diyak tong palan ti ibagana. Agungot mo't adagos. Iso nga oray na da klase na ibaunak. Masapol atong palak. Kasi kamot, Abner. Kunak man no nasingpot ni Auntie Ising. Istrikto mo't gaya mo unay. Sana bali, Lerma. Tong palag lata amin ni ibagana. Basta't importante, makaadalak lata. Bilibak kan ka, Abner. Gapoy ti tarigagay mo ang makaadal. Agsaksakripisyo kalata. Kat tinasakit. Saan nga mo dagiti dadakkel mo ti kasta mapaspasamak kan ka?
Tsaka ita maamuan dalerma. Ang mga no pagawidin da, kadya kon makapagtuloy nga agadal. Iso ajak kaya ta maamuan da. Ay, makabannog. Abner! Abner, ayan mo! Apay ka di, auntie. Agidasar kan tamangantan. Saan pa analinay dyan na po yan, tising? Anya? Nay, anya tinararamid mo ngay? Rumbang kumaan nakalutukan. Tamo mo ta nabannog ka nagapo iji pwesto. Pasensya kayo lang man, auntie. Inlepas ko pa yung aminta assignment ko apama na si Mang Putak. Iso naladawa ka nagluto. Ne, saan mo samotan nga amunoan niya ti prioridad mo, Abner? Pasensya kayo, auntie. Laglagi pam asyak ti magpapaadalkan ka. Ha? Masapol nga amin nga ibilin ko tong palam. Kanaskan adagi ti trabaho dito ibalay ti prioridad mo. Sakbay ti sabali. Auntie Ising? Mabalin mo mat nga aramidan amin dagita into drabi eh. Di ore man agpat-pat nagkangagar-aramid iti assignment mo no iso. Di nakpagpungtutan, Abner. Kaya't mon samot ti agsublin iti puder dagiti naganak mo. Ibagamlaang, sa anak anarigat akasarsarita. Saan na, auntie? Pangasiyo, ta saan dak kumapagawidin iti lugar mi? Pasensya kayo, auntie. Saan na maulit? Rong banglaang, tano saan? Pagsardengan kan nga agadal. Tandaan abday ta. Iti panaglabas dagiti aldaw, kabayatan ti panagnaed ko iti balay daan ti ising. Rimwar ti saan anasayaat nga ugali na, manang Emmy. Kanayon nga iparupa na, nga iso ti mangpapaadal kanya. Katrumbang laeng asurutak amin nga ibilin na. At dapay dagiti kanito nga agabsentak iti pagadalan manang, gapu iti kinaado ti pangibabaunan na kanyak. Uray amuna nga adda klase. Ngam amin dagijay kat inan-anusak manang, tapno dinak pagsardengan nga agadal ni Auntie Ising. Saan nga amo dananang ti mapaspasamak kanyak manang? Ken awan ti panggap ko amang ipakaamo kadakwada. Tadyak kayat apagawidan dak, ket jakon makapagtuloy nga agadal. Agingga ang nakaturpusakon iti sekundarya manang Emmy. Nakaturpos kan iti sekundarya. Uray saan ka siguro nga agkolehiyo. Tulungan naklaangan iti pwesto iti tiyendaan. Auntie, pangaasiyo ko ma. Pagtuluyan dak kumalata iti koleyo. Sana bali, tatumulong aklat iti pwesto. Saan ka kumanapagtuluyan kat? Marigatan ak ngamin iti pwesto. Bakit akon? Tinasayaat, mangala tayo iti kadwayo iti pwesto, Auntie Ising. Katsyak, tumulong ak tong galawan ti klasik. Tapno saan kayo una ay mabannog? Ay, amang ano makaala ka pa iti agtatakaw. Narigatan. Auntie, masapol nga agtalik tayo iti alangin tayo akadwa tayo. Makita tayo mat no nasayata tao kabayatan nga agtrabaho kada tayo. Ay, narigat ti agtalak itan na panawan. Adon ti agtatakaw. Sana bali, tada kayo mat ang nakabantay, auntie. Sana basta-basta makaaramid iti maikaniwas ti maala tayo akatulungan nyo iti pwesto.
Nganom itata nakaturpos kan iti sekundarya, Abner? Kaya't ko tagtuloy iti koleyo, Lerma. Isa nagpakpakasi akin na ti ising, apag tuluyin nak iti koleyo. Kat, anyang iti kunana? Manugot mo't. Ado apakaasi tinapasamak sakbay nga manugot. Oh, di nasaya at nga rod no kasta. Amom, oray no kas dito ugali na ti ising. Adalat na italimang akin na imbag iti puso na. Kat no saan ko anaanusan ti kasya kababalin na, amang ano saan ako na nakapagtuloy pa nag-eskwela. Bilibak nga rod iti anus mo. Agasem, mano atawan ang nagsakripisyo ka tap na makaadal ka laang. Talaga kayat mo ti makaturpos anya, Abner. Wan Lerma, para iti pamilyak. Inan-anusak tinayadayo kadakwada, oray jak kumakabailan. Ngamita, adto yung ti bunga ti amin na sakripisyok. Kat sapay ko ta makaturpusak tumot iti koleyo. Namnamaam day ta. Itapay tay manugutan ni Auntie Ising apagadalan na ka iti kolehyo. Sigurado, matunoy mo to amin nga arapaap mo iti biyag, Abner. Abner, imawag dagiti anak ko nga day balasiw tao. Panawon ka nun tapno mapanak mo't agbakasyon iti ayanda. Di nasayatan ti, tapno makaaliwaksay kayo met. Mano atawon natin negosyo lang tininto na rin nyo. Masapul nga, relax ka nagpasyar kayo kumamot din Amo damat ajak na usam iti kakasta bambanag. Auntie, kaano kayong tupay nga nagpasyar? Ngagpalailang. Inton saan kayo na makapagna? Inton nakapsot kayon? Panahon mo't tentap no makadinayo dagiti anak yo kun apo ko yo, auntie. Kat kasanon nga iti pwesto iti tsendaan. Di ka agdanag, auntie. Jak baybe anti negosyo yo, kabayatan ti kaadayo iti balasiw taaw. Itapay, taadan matalik akadwa tayo iti pwesto yo. Sige nga Rod, si kapay lang ti maka mo iti amin, kabayatan ti kaawan ko. Amom, dagiti prioridad mo, Abner. Amomon, ti kayat ko asawan. Di kay kadiagdanag, auntie. Siyak ti makamoy ti amin. Basta ag-enjoy kayo ti panagtalinay ti balasiw taaw. Hello, Tatang. Hello, anak ko. Kumusta kan? Nasayat mo, Tatang. Imbag man tayo mawag kayo. Kumusta kayon? Ganda giti kakabsat ko. Nasayat kami mo dito, anak. Imawag akta na damag ko nag-abroad gaya mo na antim nga iseng. Huwag, Tatang. Pinagbakasyon na giti anak na ijibalasiw tao. Di na kumakayat ti mapanta, di na mapanawan ti negosyo na. Imbaga ka siya kung ti makamoy ti amin. Kasta ka day, anak ko? Huwag, Tatang. Mawag nga ni Manang Larry. Jay may sangay nga anak na. Kat nagpakpakasi akong binsirag ka no na Auntie Ising. Nga agbakasyon ni Jay. Tapno makadunada ka no kabayatan na si Bibiyag Pay. Naimbag man ta na kumbinsir mo, anak. Iti kinabayag ti kaadda kon iti dan na Auntie Ising. Amo kon ti ugali na, Tatang. Iso nga amok ti inararamid ko. Tapno makumbinsir ko. Kat day Jay. Imanugot met. Basta dyan ka no baybean ti negosyo na. Kastamot ti balay na. Ay na, Abner. Dakil na responsibilidad tinapanawan na kin ka. Kabaalam ka day. Sa payagis eskwela ka pa imot nga rod. Kabalak, Tatang.
Kun adantal kun may tinegosyo na anti. Dahito hindi pang subad ko kadagiti amin at tulong kanyak na anti ising. Nang runay ti panang paadal na kanyak tatang. Mala, aganad ka nga ro dita anak ko. Di mo baybayan dagiti responsibilidad mo dita. Kang runaan ti panagadal mo. Ikumusta na kaming tulatan kan ni Antem no umawag. Un tatang. O sige nga rod, aganad kayo mo dita. Kumusta langan ka ni nanang? Kastamotan ka dagiti kakabsat ko. Nagbayag mo tinasumbatan ni Auntie Ising ti awag ko. Hello, Abner. Hello Auntie Ising, kumusta kayon? Ay, saan anasaya ati kasasaad ko, Abner? Ha? Nakapsuta kon. Jaksan ka ba ti agawid dita Pilipinas? Auntie, saan nyo apilitan no diyo kabailan? Agpapigsa kayo kit di dita, tapno maagasan ang naimbag tirik-rik na nyo. Kumusta ti negosyo? Amang ano na baybay amutan, Abner? Di kay agdanag Auntie. Nasayaat mo ti taray ti negosyo. Di kayo nagpampanunot. Agpapigsa kayo kit di tapno makaawid kayo ton dito Pilipinas. Kaya't ko launay ti agawid dun. Ngam di dakmat palubusan nagiti kasinsin mo ditoy. Nasaysaya at kanunod daak ditoy. Tapno mataming da ka na imbag. Wanmat ngamin Auntie. Basta agpapigsa kayo tapno nagkikita tayong tumanan. Sige nga Rudan, makamuka ditan. Di mo baybayan tabalay kan ti negosyo. Barang makaawag ak tumanan. Apay kit di nasaan kayo makaawag manan niya Auntie. Talaga gamin, amarik na kakapsuta kon kanakan. Ha? Amkag nga mga numataya kon. Anya? Auntie, mabalin ka di? Saan kayong agsasawi ti kasta? Saan anasaya ti kasta ng ibagbagayo? Ikagkagumaak mo ti agpapigsa kanakan. Nga marikrik na kagkapsutak. Iso nga agyaman akunay ta imawag ka. Kaya't kaabilinan. Auntie? Denggaman na imbag. Dagiti ibagakan ka, Abner. Dumngag ka. Sige nga rod Auntie. Dumngagak. Tatang, pang-aasim na song batang gumati cellphone. Pang-aasim tatang. Hello, Abner, anak. Hello tatang. Nakaawag ka mo't anak ko. Adasan na napinta sa damag tatang. Natayon na Auntie Ising. Anya? Un tatang. Imawag kita ni Manang Larry. Na ospital gayam ni Auntie. Ngam di na nalasatan ti sakit na. Nagkasang mo tanday taadamak, anak ko. Un nga rod tatang. Malidayanak launay. Sapay umadan iti graduation ko. Kaya't ko kung mga isagot kan ko na ti diploma. Kastanda ti panagyaman ko iti panang paadal na kanyak. Ngam di namatan na uray. Anak, Saan tayo na makita pa ni Auntie uray ti maudi agundaway tatang? Tasigun ka ni Manang Larry. I-cremate da kanon ijibalasiw tao. Saan da kanon nga iyawid dito'y Pilipinas?
Happy graduation, Abner. Kastamot kan ka, Lerma. Oh, apay analiday ka. Saan ka kadi naragsak ta nakaturpos kan iti kolehiyo? Saan man? Naragsakak. Malagip ko lang amin day daan ti ising. Iso ko matimay sa kadagiti kang runana pangisagutak iti diplomak. Ngam bimusay maten. Sumagmamanong aldaw sakbay ti graduation. Di kan agladingit. Amok, sa di naman ti ayan ni Auntie Ising ita. Naragsaken, tanaton oy mon ti may nga ar-ara paapam. Ti agturpos iti kolehiyo. Sa bagay, amokmot kit di naragsak na auntie iti sa di naman nga ayan na. Kat pagyamanak launay, gapo kadagiti ado na itulong na kanyak kas tamaten iti pamilyak. Abner, Kat kasitin karikan ko na iti si bibiyag pailaang. Imanihar ko na imbag tinegosyo na panawan na. Kas tamutan nga aywanak ti amin ang panawan na dito Pilipinas. Tano bilang lang taagawid dagiti kakasinsin ko. Awan to ti maibagada kanyak. Pimusay day di Auntie Ising, sumagmamanong aldaw sakbay ti graduation ko manang Emmy. Nupay nalidayak gapo iti ipupusay na. Dakkel matapagyamanak dagiti na itulong na kada kami iti pamilyak. Gapo tawan panggap dagiti anak na nga agawi dito Pilipinas, impaimadan kanyak tinegosyo ang napanawan day di Auntie Ising. Ket isuitan ti kang runaan a negosyo nga asikaswag. Adamoten sumagmamano a branch ti negosyo a napanawan day di Auntie Ising. Adamoten pamilyak manang Emmy. Ket iti balay ni Auntie Ising ti pagnanaedan mi, gaputain talekmeten dagiti anak na kanyak ti balay a naipundar idi day di Auntie Ising. Gapo iti bendisyon ti namarswa, ken tulong day di Auntie Ising, nasaliwanwanan ti panagbiag mi manang, agraman ti pamilyak. Siyak meten ti mangpapaadal kadagiti kakapsat ko, ket subsubadanda, babaan iti panang tultulong da kanyak iti negosyo mi. Pudno unay tay pagsasaumanang ngano adarigat, at damot nam ay nga agururay, basta amum ti agsalukag, ken natibker ti pamatim iti namarswa. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Abner. Pagayam ko nga Abner, pudno unay ti kunam, ano adarigat, addanam ay. Kas iti napasaram pagayam ko, nagsakripisyo ka, ken inanusam ti ugali day di antim nga ising tapno makaadal ka ket matunoy mo dagiti arapaap mo iti biag. Ita apapita mon ti bunga dagiti sakripisyom pagayam ko. Ket ita anapaneknekam nga iti likodan ti kasjay akababalin day di antim nga ising adamot gayam nakatalimeng a kinaimbag iti puso na. Sapay la ko mapagayam ko, tagtultuloy ti kinarang ay ti negosyo nga impatawid ken ka, day dinagawan nga antim. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kenkwana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita,
Mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Ading, bumangon ka ditan. Nakaluto akon, mangantan. Bigat ka din, manang. Wen, ading ko. Nangaton di init, oh. Naimasam tinaturog, ah. Inururay ko amin na sumangpat ni mamang itirabi, manang. Ayan ka din ni mamang. Saan ang nagawid ni mama, ading? Ang mga noadamanan iti ayan dagiti gagayem na. Apaya ka na yun na saan nga gawid ni mamang. Kaya't nakaditayan nagiti kagayim nang dito'y balay. Ay naading ko. Di ka kadipay naruam itikas di nga aramid ni mamang. Sipod kinaubing takas tanti aramid na. Apay nga dagiti kadalak. Kanain mo't nga da ni nanang da iti balay da. Isuda pa iti mga asikaso kadakwada. Saan mo nga ikumpara ti bagim kadakwada ading ko? Sa bali nga rod ti ugali ni mamang. Sana bale, tadaak mo't diti ang mga asikaso ken ka. Di ka mo't baybayan saan ka di? Sa bagay mo't kit di amanang. Uray awan ni mamang, di nakmo't baybayan na kabsat mo. Ala, umay kakit din. Nabaawon di linutok. Umay kanta mangantan. Nay, nagsapa kayo manapim masyar dito'y balay nga agkabsat. Wan lolo, mailiw kami ngaminan kada kayo ken ni lola. Kan awan namin kadwa medyo balay, lolo. Apay, sardino tayon ti inayaw. Doa nga aldawon asan ang nagaw-awid ni mamang lolo. Anya, sardino kano tinapanan na? Siguro, napanmanan nagpasyar lolo. Amangan no napanmanan iti ayan dagiti gagayem na lolo. Nagawan mata na panunot di inaayaw. Kabailan na kayo apanawan adudwa kayo iti balayaw. Aramid pa'y tinasayat nga ina ti kasta. Aywan, nangan kayo kadain. Wan lolo, adapay mo tinabati di kalman. Ison atikin nan mi ngagkabsat. Ay, tawanan ba nga inayaw? Makita klaang talaga ang makaraman kanyak. Uray kumamot nagtrabaho ng sigurado asaan. Amok ti kababalin ti inayaw. Di pa ila nagbalew. Apay nga takas ti taramit ni mamang, lolo. Richie, ading ko. Ay na, sipod pa, talaga na sumon iti barkada ken ragragsak di inayaw. Isungarod nga awan tinabangunan nyo nga ama, tawan tinangitakder kan kuana gapo iti kasya kababalin na. Lolo, Ay tinasayaan, dito'y kayo pa ilabalay aging ka nga awan dyan nalaing nga inayaw. Kasanulaang nga iti biyagyaw no kasta akanayon na kayo gayam apanawan ti awanan ba ay na babae. Ay nakaasi kayo pa'y apaw. Nasaya at nasimbang putkan bakal. Nagatang mo ka di mo't laamin dagiti kasapulan dito'y balay. Wan alakay. Nasaya at nga rin no kasta. Ay wun gayam. Adda dito'y balay dagiti apo ko ta. Simbang put day tay bigat. Nay, nasaya at mahantay may dapim masyar. Kasano adida umay ditaw. Katawan manan dyan na laing nga inada. Dua ka nung aldawon na sana nagaw-awaid. Anya, ay, talaga asaanan ang nagbaliw dyan na laing anak ta. Di lamasyan ka nagiti anak na. Kabailan na apanawan ida iti manong aldaw. Kunak man no nagbalbaliwan, ngam saan pa'y mutlagayam. Ay, maasyanak pa'y ka dagiti apo ko ta.
Nang rona ken ni Rika. Iti kas di kinaubing na, isun ti agserserbi apan na kaina ti kabsat na. Naimbag no dapay kan kanon da ije balay da. Isungarod nga imbaga ka agyanda pay laang dito, ikabayatan nga awan dyan na laeng nga anak ta. Kaasi na laang no duduada ije balay da. Ading, agawid tan. Ang mga no sumangputan ni mamang. Kunak man nagyanda pay laang dito, manang. Saanan ading? Kababain ka da lolo kun lola. Adamot balay tayo. Saanan ang masapol ang makigyan tapay ditoy. Mainayon tapay nga asikaswan da lolo kun lola. Isuda mo tinang ibagang agyanda pay dito, manang. Di agawitan tulangan no siguradong addan ije balay ni mamang. Saan ko maanatangkan ti ulom, Richie? Naimbagak nga agawid tan. Saanan aron ba nga pagsupyatan tapay da ito abanag? Sige, ano isuti ko ng manang? Si kangarot ti masurot. Di ka kadiagdanag, ading. Uray awan ni nanang, at daak mo't amang taripato ken ka. Kasta ti aramid ti inami manang Emi. Kas iti nakunakon na esem iti barkada. No pumanaw, pasaray kalpasan ti dua wenno manung aldaw santo agawid. Ni manang ko arika ti makakaamo nga agremedyo ultimo ti kananmi. Adang agpayso ibati ni mamang sakbay a pumanaw, ngem na ibuston sakbay a sumangpet. Kadawyan nga iti ayan da lolo ti paggapuan ti taraon mi iti inaldaw. Iso akas taunay arurud da ken ni mamang, gapu iti asi da kada kami nga agkabsat. Aklunak nga damot dagiti gundaway nga ungtanak ni manang ko, gapu iti kinadagulit ko, kat pasaray mabaot nakpay. Ngampulos asaan ang nagsakit tinakam ko kenkwana, gapu tamariknak, tinalaos apa nang ipatag na kanyak, ajak pulos na rikna ken ni mamang. Nagtultuloy nga rod ti kasday nga aramid ti inami manang Emi. Ket nagtultuloy met ani manang ko tinangas asikaso kanyak. Manang, saan ka kadi mabambandog iti katatrabaho iti inaldaw? Ni, apay ang nasaludsod mo day ta ading. Maasya anak ngamin kan ka, manang. Aglaba ka, kalpasan na, agluto ka. Dinakmot nga rod keta tumulong kan ka. Saan ka kadi mabambandog, manang? Saan ading ko? Kun siyak ti manang. Rumbang lang asyak ti mga ramid kadagiti trabaho diti balay. Basta ti aramidem, agadal ka na imbag. Iti kasta, makaturpos kanto. Kat saan tayon ton nga grigat pay? Manang? Makita mo ti rigat tayo ading ko. Nang runa kat di tamot mapangnamnamaan ni mamang. Wen nga rin, manang. Kasla awan mat inatan. Bayamon, sana bale, tadamot dagiti tumultulong kadata. Adamot da lolo apasaray umay mangitad iti abastuta. Nang runa no amuda nga awan pay ni mamang. Apay nga minadi mo kaya't nga agnaitan iti sidong da lolo kon lola, manang. Saan ading?
Jak kaya't ama inayon tapay nga si kasunda. Nakababain. Dalolumot tinang ibagang agnaitan iti balay da, manang. Saanan, ading? Pampanunutot nga rod tag sapol iti trabaho. Ha? Uray agbantay iti pwesto. Wenno ag serbidora. Padasat tuman ti mapan iti pakanan daan ti Maria. Amang anog kasapulan da iti katulungan iti pwesto da. Amangan numarigatan ka, manang. Saan, ading? Isupay ti mabirukak. Tapno adagastusan ta iti panagadal mo. Basta, ikarim kanyak nga agadal ka na imbag. Ading, nakastra ka kon iti trabaho. Ha? Nakastra ka serbidora iti pakanan ni Auntie Maria. Agpaiso, manang. Wan, ading ko. Saan tan amarigatan? Adan ton gastuson ta iti inaldaw. Kastamot ti kasapulam iti pagadalan. Maragsakan na kiti dayta, manang. Kanayon kanton nga wan diti balay. Ni mamang, nagawid niya agpaiso iti kalman. Ngam imayla na nga iti sumagmaman na akawus na. Ada ka no papananda ka dagiti kagayim na. Di mo namnamaan nga agtalinaad diti balay ni mamang. Kunada lolo, nga amangan ka no adamanan sa bali akadenden nana. Iso asaanan nga gawawid. Manang? Di kagdanag. Adda akmot amanang mo. Itapay nga adan trabaho. Kabaulakon nga ipaay amin akasapulam, ading ko. Dati kunam. Adan trabaho, Mrika, apaw. Wen lolo. Ang amangan numarigatan ka, apaw. Ubing ka pa'y unay tapno may pasungal ngal iti trabaho. Kung naktumot ngamin nga umay kayo agnaeden nga agkabsat dito balay ngam di mo mut kayat. Lolo. Di yung namnamaan nga agawid pa'y ti inayaw. Adan nakaiba nga kanyak nga adda kanon kadenden nana iso asaanan nga agaw awaid. Ay talaga nga irresponsable di inayaw. Naibaglangan tanan nakam kayo nga agkabsat. Idi pa'y nga amo ka mapasamak ti kasta lolo. Iso nga ka gumaak ti nagbirok iti trabaho. Kayat ko asyak ti mangipaay amin nakasapulan ti kabsat ko. Kayat ko makalupas iti panagadal na. Tapno narimat tumot ti masakbayan na. Talaga anasaya at kakabsat, apaw. Iti dayta kinaubing mo. Naipaiman kan ka ti responsibilidad asaan ko maarumbang asika ti mangibaklay. Katsapay la kumatakanayon na katarabayan ti Diyos, apaw. Tanasaya at kaunay. Kawa ka sumangpat diti balay ngawan pa ni Manang Rika. Sigod namin ano kastoy nga agkapuak iti pagadalan. Masangpot akong diti balay ni Manang. Kaasimot. Pasaray rabiin no sumangpat. Kat adalat ta iyawid na amakan para kanyak. Apay nga takas diti kababalin ti inami. Kinabaulan na kami a pinanawan ni anak na. Para lang iti bukod na pagragsakan. Apay nga tangat dati inaakas kan kwa na. Hanggang nagasatakpay laang, takas ka ni Manang Rika tinagbali na kabsat ko. Di nakpulos binaybayan manipod nagbali na nakas di aramid ni Mamang. Amo kong agsaksakripisyo ni Manang, tapno makaadalak. Kat aramidak da itang inspirasyon, tapno makalpasak iti panagadal ko,
Kat masubadak to ti amin arigat kan sakripisyo ni Manang Rika para kanyak. Ha? Ada ko na, ading. Ni, nagsapa kay ta, Manang. Wan, ading. Ada kami na pananmi ka ni Auntie Maria. Ada inasikaso na kat nagpakadwa kanyak. Idinalpas kami. Kunana ang mabalin ko kanun ti agawid. Masapak tulangan inton bigat. Kasta ka di, Manang? Nasaya at matatap no makainan na ka masapa. O sige, mapanak pa agpalas. Kalpasan na, aglutok iti pangrabyanta. Siyakon, Manang. Agin na nakalaangan. Saanan, ading ko? Siyakon. Amang ano da assignment mo? Aramida mon, tapno malpas mon, sakbay amanganta. Manipod na addaan iti trabaho ni Manang ko, isun tinangisakad iti panagbiag mi Manang Emmy. Saan mo tan anagaw-awid ni Mamang, tasigun ka ni Lolo, adda kanon kadandan nati inami, iso asaanan nga agaw-awid iti balay mi. Sakbay asumrek ni Manang iti trabaho na, siguraduan na pay nga adda maibati na akanek, kan nairingpas na aminan at trabaho iti balay. Di na ngamin kayat asyak pay laeng ti agaramid, gaputa kayat na ati panagadal ko laeng ti into nareg. Gapu iti kinadiskarte ni Manang ko, na isakad na ti panagbiag mi iti inaldaw. Agingga nga adda akon iti kolehyo, Manang Emmy. Kumusta ti panagadal mo iti universidad, ading ko? Nasaya at mo't, Manang. Manang, agyaman na ka. Oh, apay nga agyaman ka kanyak. Ngamin, pinagtuloy naklata pinagadal iti koleyo. Oray pa'y naamok amarigregatan ka ni agtrabaho, tapno maitid mo lang ti amin nakasapulak iti pagadalan. Ingkarik iti bagi, nga aramidak ti amin, tapno makaturpos ka, ading. Nga masapul mo't asalwadam ti salunat mo, Manang. Ang mga nagsakit ka, gapoy tinalabo sa panagtabtrabaho. Jakpain amo, no kasano ang matulungan ka. Ading ko. Amin na trabaho dito'y balay, kaya't mo asikat yung mga ramid. Manang, dakil akon. Saan ako na dyan ubing akabsat mo nga awan bal na iti trabaho. Bayan na kumamatamang tulong kan ka Siya kung ti mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Kabaulak pa'y mo't Oray pa'y Manang. Jak amo na niya taramidak no adadaka sa mapasamakin ka. Saan ka di ako na mga agkabsat ta? Rumbang lang nga rin nagtinulong ta. Saan ka di? Wen, ngam kayat ko nga ipamaysam ti panagadal mo. Agad-adalak mo ta na imbag, Manang. Oray babang lang iti kastoy kat masubadak ti amin na rigat mo. Saan ko maarumbang asikatin ng ibaklay? Ngam awan tumot namin serbi tinagbalin niya inata. Richie. Saan ka di apod no amin niya imbagak, Manang? Awan ti serbi na nga ina. Tatilaang pagragsakan na ti pinanunot na. Ita, tanakasarak manin iti sa pali alalaki. Saanin ang nagaw-awid iti balay. Talagang awan konsensya na nga ina. Ading ko, di ka kumagimulay ti sakit tinakam ka ni Mamang. Inatalat ta, isa arumbang arauman ta. Rauman? No makitkitak amin narigat mo sipod kinaubing ko, Manang. Nakarkaro pa aram sa tigurak ka ni Mamang. Kalpasan dagiti na pasaram marigat. May bagampay lang arumbang arauman talata ni Mamang. Lipatam tiguram ka ni Mamang. Ti panunutam laangan, saan na ta binaybayan ti Diyos.
ket dakkel a pagyamanan ta daytan, ading ko. Kumusta kayong agkabsat dito, Richie? Nasayat mo't lola. Ni manang mungay, anya nga oras nga agaw-awed. Pasaray rabin no makaawid lola. Kanayon namin niya ag-overtime. Nagbalin namin na restaurant ti Sigud pa ka na napagtrabahuan na. Kasta aya. Nay, amang ano abusuan na mo't tibagina apok. Amang ano agsakit mo't iti kasta nga aramidan na. Day tangarot ti kanayon niya palpalag pukon ko na lola. Ngam natanggan mo ti ulo na. Masapol ka nung ag-overtime, taado ti paggasto sa kiti pagadalan. Graduating nga kaminan lola. Ibagayong amin ano anya ti maitulong mi apok. Kasano kad sulsulwan mo't ni manang mo ti amin. Di namin kahit nagbalin kami pa abagan kada kayo ka ni lolo, lola. Bakit kinlakay kayon? Saanin arumbang nga pagproblemahan da kami pa'y? Basta, no da masapol mo, ibagam apok. Taisupay mo tiya maitulong mi Ay, sapay awan serbin at tinagbalin nga inayo. Bayan yun ni mamang lola. Basta tibilin kanyak ni manang. Saan ko ka naagurguraan ni mamang? Ay, talaga nagsaya at ni manang mo apok. Nagasat ka. Tanaadaan ka iti kabsat, akas kenkwana. Manang, saan ka kada sumurag kita? Ay, madingaron tirik nak ading ko. Sumurag ako ngamjak samot ka baulan. Tinasaya at agi na nakalangan manang. Nalabit ang naurnungan ka niti bannog kan puyat. Kunak tumot niya minasaan ka na ag-overtime ngam nagtangkan tumot ti ulom. Ado ti kasapulam ita, ta-graduating kan ading ko. Jakmat kayat amakamtod ka. Di mo panunutan na itamanang. Kita man di langam. Kasla nakakapkapsot kan. Siguro, kasayaatan na ginanakapay lang iti sumagmamanungal daw. Ay, saan na mabalin ading? Ha? Amang ano ikatundak iti trabaho. Aginan na akla ang ita. Sigurado, makasaral ka kon inton bigat. Manang? Ala, sumrakan iti pagadalan. Amang ano maladaw ka pa'y. Kasano apanawan kay ti kastadjar mo ngay manang? Ay na, kabaulak ka di. Oray kita ama. Manang! Diyos ko! Natalimu daw ni manang ko! Richie, Ha? Manang, naimbag na nakapuot kan. anya tinapasamak. Sa dinutayan ko. Natalimu daw ka manang. Naimbag langan daak pa iji balay itay. Iso na itaray ka adagos dito ospital. Kabala kong tibagik. Agawitan. Ay, saan manang? Masapol nga obserbaran da ka pa'y dito ospital. Agtalinaid ka pa'y dito iti uray sumagmamanungal daw. Ngam ading, sayang ti magastos dito ospital. O saramlaangan iti panaggraduar mo. Manang, jak pagan ano ti graduation. Nadamot dako sa mapasamakan ka. Iso asaan ko maanatangkan ti ulom. Iti da iti agundaway. Siyak ti masurot. Saan ka tasi ka? Ngam ading Awanin ko. ti adupay ang ngem-ngem manang. Basta dito ka pa ospital. That's an order. Sika talaga.
Wanan ading ko. Si kaitan ti masurot. Nagtali na ed iti ospital iti sumagmamanong nga aldaw ni manang ko, manang Emmy. Kaasi ti Diyos, awan mo't tinadagsan a sakit na, no diket naurnungan laeng iti bannog ken puyat. Dakkel a panagyaman ko iti Diyos manang, gapu tano adda napasamak ken ni manang ko, jak amon no anya ti mapasamak kanyak. Awan serbi amin a kinasaet ko anagadal, no awan moten ti tao a pangisagutak iti baligik. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nakaruwar iti ospital ni manang ko, kat naka-attendar matlaeng iti graduation ko. Kasta unay aragsak ko manang Emmy, taad dati patpatgak unay akabsat ko iti kaaldawan ti graduation ko. Awan damag min maipapan ka ni mamang, no sa dinon a lugar ti ayan na. Iso nga ikarkararag milaangan iti Diyos, asapay kuma, takanayon at tarabayan na ti inami. Kat dumteng to kuma ti panawan, ama amiris na amin a nagbiddutan na, ken nagkurangan na kada kami nga anak na. Adamot na talgad at trabahok manang, kat pinagresign ko ni manang ko iti pagtrab-trabahuan na, tasyak mo't itan ti mangipaaykan kwa na iti kinanam ay ti biyag, anabayag min nga inarapaap nga agkabsat. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Richie. Pagayam ko a Richie, pudno ang makaitad adal kan inspirasyon ti pakasaritaam. Ti papel ti maysa nga ina, kat ipateg ken tarabayan na dagiti anak na. Ipaay na amin a pagkasapulan dagiti anak na. Ngem ti kaso yung agkabsat, sungani ti napasamak. Gapu ta imbes at ti inayo ti mangipaay kada kayo iti dayta, saan? Tada kayo laeng nga agkabsat ti nagpinateg, ken nagtinulong, tapno masaranget yo ti amin arigat. Kararag ko pagayam ko asapay lakuma, tamapat ganti kanayon nga ikararag yu iti Diyos, ama kaamiris ti inayo. Kandawat kumet, nga agtalinaed ti panagpinateg, ken panagtinulong yo nga agkabsat. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa